Мкәыӡ Рхәынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа ирызку аматериалқәа реизгара иаҿуп ақыҭа абжьаратә школ аколлективи аҵаҩцәеи еицхырааны 2020 шықәса инаркны. Аинформациа аизгара ус имариам, избанзар аибашьра ду иалахәыз аветеранцәа реиҳараҩык рыдунеи рыԥсаххьеит, рыхшара, рабацәа, рабдуцәа реибашьратә ҭоурых инарҵауланы издыруа рацәаҩӡам. Ус шакәугьы, иахьазы 228-ҩык аветеранцәа рнысымҩа иазку аинформациа ԥшаауп. Ацәыргақәҵаҟны аҭааҩцәа ирбар рылшон урҭ рфотосахьақәа. Иҟоуп зфотосахьақәа ҳамам, аха ирыдҳәалоу аинформациа ҳаԥшааит, аҩнаҭақәа рҿы фотосахьақәа еиқәханы ирымаӡамызт. Иҟоуп ирызкны фотосахьақәа ҳамоуп, аха иацҳҵартә еиԥш рнысымҩа зтәы ҳамам, рацәаҩуп, аха хықәкыс иҳамоуп раԥхьаӡа иргыланы аамҭақәа шцо ҳбоит, иахьа иахьынӡауоу убырҭ ирыдҳәалоу аинформациа аиқәырхара. Убри хықәкыс иҟаҵаны, Гәдоуҭа араион Аҟәа, уаҟа иҟаз архивқәа аус рыдуланы, иҳалшоз аинформациа иахьатәи аамҭазы еизганы иҳамоуп. Аинформациа аизгараҿы ацхыраара ҳарҭеит, аиашазы, усҟантәи аамҭазы зыԥсы ҭаз, иара Мгәыӡырхәа ақыҭа акыр шықәса ақыҭа хадас иҟаз, анаҩс абыргцәа рхеидкыла иалахәыз Леиба Константин адунеи иԥсаххьеит, аха ҳахьӡеит убригьы Мгәыӡырхәаа ирыдҳәалаз аинформациа иҿцәажәара аизгара. 228-ҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ирызку аинформациа ҩбызшәак рыла еиқәыршәоуп, акьыԥхьразы аамҭа анааиуа, аԥсышәалеи урысшәалеи аԥхьара аҭагылазаашьа роуртә еиԥш. Иааизакны аибашьра ду иалахәыз Мгәыӡырхәаа рхыԥхьаӡара адырранҵақәа рҿы аҽаԥсахуеит. Џьара 300-ҩык инарзынаԥшуа, даҽаџьара 600-ҩык, 700-ҩык, аха уажәтәи ацәыргақәҵаҟны ииашаны ишьақәырӷәӷәаны иҟоу 228-ҩык ирызку аинформациа ауп. Иара иҳамоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәаны аԥхьара ҟасҵар сҭахуп. Аӡәыр издыруа, аинформациа здыруа, мамзар афотосахьақәа ззеиқәханы иҟоу аӡәыр дыҟазар, ҳара макьана иазҳархиаз уеизгьы акьыԥхь ахь инагаӡам, аҭагылазаашьақәа ҳаур, иҭҳажьыртә еиԥш, убрахь иагәылаҳҵаратә еиԥш, Мгәыӡырхәа иалҵыз аӡәыр здыруа дҟалозар, хымԥада аинформациа ҳақәдыршәарц убри аҩызагьы аҳәара ҟаҳҵоит. Даара ахьааи агәаҟреи аԥсуа жәлеи рзаанагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду. Иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы хабарда ибжьаӡыз, зхаҭара шьақәыргылам аибашьцәа. Мгәыӡырхәа ақыҭан иҟоуп зышәқәа кыз аҭаацәарақәа. Аха иара убасгьы имаҷым аибашьра ашыра иалҵны зыԥсадгьыл еиқәырханы аҭынч ԥсҭазаарахь ихынҳәыз. Ацәыргақәҵа иалахәын аибашьра аветеранцәа рмаҭацәа, урҭ рабдуцәа, рандуцәа рҭоурых иазааҭгылеит. Изызҳауа абиԥарақәа иргәалашәоит, ҳаҭыргьы рзақәуп реиҳабацәа бџьар хымцала ирзааргаз аиааира ду. Гәыӡырхәаа рыӡӷабцәа гәымшәақәа аӷашәа иҿагылшәа ӷәӷәон, зынӡак игамӡаӡак иахьаӡрақәа шәыԥсадгьыл гәакьа шәыхьчон. Иара убас Мгәыӡырхәа ашкол аҵаҩцәа инарыгӡеит аибашьра ду иалиааз ашәақәа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Гәдоуҭатәи Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа иазгәалҭеит, апроект «Афырхаҵара ыӡӡом» аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа араион ақыҭақәа зегьы рҿы аибашьра ду иалахәыз аветеранцәа ирызку аинформациа аизгара напы шадыркыз, анаҩс егьырҭ ақыҭақәагьы рҟны ацәыргақәҵа еиҿкаахоит. Абас еиҳараӡак абри ҳзалагаз ақыҭақәа рҿы еиҳараӡак ихырцәыӡыз, ихаанымхаз рацәаӡахеит. Ҳара имҩаԥаҳгон 1984 шықәса рзы, 84 шықәса рзыҳәа Мгәыӡырхәа араионқәа зегьы рҿы. Убасҟан 111-ҩык рыԥсы ҭан, убри афотосахьагьы ыҟоуп. Иахьа аӡәгьы аанымхаӡеит, аиҳәшьцәа иҟазгьы, убарҭ реиқәырхара азыҳәоуп. 23 қыҭа рҿынтә зегьы ацәыргақәҵа ҟаҳҵон. Еиҳараӡак зегь реиҳа иахьҭахаз ақыҭа дуқәа Лыхны ақыҭеи Ҭырԥшь ақыҭеи рацәоуп убра иалахәыз. Ланархәатәи ҟаҳҵеит. Уи нас уи ашьҭахь Ҷандара, нас Жәындырԥшь рзегьы абас еишьҭагыланы ицон. Агәалашәара ыҟанаҵ ԥсра рықәым аиааира ду ҳзаазгаз афырхацәа. Урҭ рхаҵара, рыгәаӷьра аҿырԥшыгоуп абиԥара ҿарацәа рзы. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Адам Рыџьниа, Аԥсуа телехәаԥшра.